Hepinize selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ders çalışmaya gidiyoruz. Ben çok geç kaldım, o yüzden hiç konuşamayacağım şu an. Oraya gidince güzel güzel rahat rahat konuşuruz. Bir başladım. Evet, bugün ders çalışmaya geldik. Sıla şu an benim kameramanlığımı yapıyor. Merhaba. İngilizce ödevim var. Ödevimiz var hatta. Onu yapacağız. Bilmiyorum ortaya nasıl komik sahneler çıkar. Onun kesitlerini de koyarız. Aynen onu da koyarız. Seni göstereyim. Ama çok güneş geliyor. Çıkıyor mu? Şöyle yapacağım. Evet, bugün az çok bir şeyler çalıştık ama ödevimizi yapmadık çünkü motosiklet geliyor. Az çok bir şeyler yaptık işte. Hava soğuk, ben böyle donuyorum. Sıla sadece sivitle gelmiş. İçimiz çok sıcaktı ama. Akıllanır mı sanmam. O zaman 10. çekişimiz. O zaman yarın görüşürüz. Görüşürüz. Şimdi hazırlandım. Okula gidiyorum. Ama uyuşukluğum yüzünden geç kalmış oldum. Kombinimde şöyle cici bir okul kızı oldum. Ben hızlı olsun diye 2 otobüse biniyorum. O yüzden önce Kent Meydanı'na giden otobüse bineceğim. Gözüküyor mu herhalde? Sonra oradan 38'e bineceğim. Bakalım. Caddede de hiç otobüs yok. Araba yok hatta. Bence yetişim. Çok tatlış oldum ya. Evet. Merhaba. Yine Sıla var yanımda. Bu videona konuk oldum ben sana. Evet, onu etiketleyeceğiz. Sana da bir YouTube hesabı. Bugün hiç ders yaptık yani. Bugün çok bir Tekrar gündü. yaptık sadece. Tatlış bir gündü. Herkes bize bakıyor, çok utandım. Anksiyetem tuttu arkadaşlar. Biz bugün de ödev yapmayacağız. Yani galiba son gün yapmaya karar verdik. Öğle molasında. Aynen, yarın öğle molası yapacağız. Şimdi size anksiyetesi olan 2 arkadaşımı göstereceğim. Evet, el sallayın arkadaşlar. Sana zoom yapayım mı bak? Merhaba Elif'in. Beni çekiyor sanki şu an. Evet. Evet, görüşürüz deyin, kapatayım videoyu. Soğuk bir Bursa sabahı. Şarkılar çok tatlı ya. Ve tabii ki de okula gidiyoruz. Başka ne yapabiliriz ki yani? Evet arkadaşlar, Elif dün boynunu incitmiş. O yüzden çok fazla ağrısı var. Benim kameramanım oldu. Seni her yere götüreceğim. Evet, alıştım bu işe artık. Şimdi kitabı kütüphaneye bırakmaya geldim.
ödevimizi yapıyoruz. Hava bayağı karardı. Güzelce bitsin artık şu ödev. Vallahi yaşlandık ya. Drinks Turkish coffee. Drinks. Do they sold coffee? Turkish culture ceremony. Evet, uzun bir aradan sonra ben kamerayı açtım. Bugün sınavımız vardı. Nasıl geçti sınavın? Şuradan abi çıkıyor. Nasıl geçti sınavın? Good. Bence sınavımız güzel geçti. That's it. Yarın da sınavımız var, konuşma sınavımız var. Böyle bayağı not çıkardık kendimizce. Böyle şöyleli. Onları tekrar ediyoruz. Sessiz vlog tadında olduğunu düşünüyorum. İyi seyirler.